Хӑрушсӑрлӑх хула программа ҫӗршывра пӗрремӗш ҫул кӑна ӗҫлемест. Анчах та йывӑрлӑхсем ҫук мар. Кун пирки Раҫҫей правительствинче калаҫрӗҫ. Видеоконференцие республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Ҫулсерен хӑрушсӑр урамсем нумайланса пыраҫҫӗ. Ҫакӑ видеосӑнав камерисен шучӗ ӳснипе ҫыхӑннӑ. Республикӑри муниципалитетсен йӗркине 10 000 ытла чӗлхесӗр хуралҫӑ пӑхса тӑрать. Иртнӗ ҫул 900 ытла йӗрке пӑснӑ тӗслӗхсем шута илнӗ вӗсем. Анчах та пур регионта та ку программа ӑнӑҫлӑ ӗҫлемест-мӗн. Чылай ҫӗрте укҫа ҫитменни ӗҫе чарса тӑрать. Нухрат перекетлес тӗллевпе йӳнӗрех видеосӑнав хатӗрӗсем туянаҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑх хула программӑна 2020 ҫулччен вӗҫлемелле. Ҫӗршывӑн пур кӗтесӗнчен те тивӗҫлӗ шайра ӗҫлемелле ун. Пирӗн республикӑра ку программа темиҫе ҫул ӗҫлет. Паянхи кун тӗлне Шупашкарта 2000 ытла видеосӑнав камери. Ҫитес вӑхӑтра халӑх нумай пухӑннӑ вырӑнсенче картишсемпе ҫулсем ҫинче хушма видеосӑнав камерисем вырнаҫтарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов.